Posłuchajmy, jak było w 39 roku. W podartej sukni i z krwią na kolanach stoi dziewczyna we łzach cała. Lecz wciąż wierzy w dobro człowieka i w to, że jeszcze całkiem nie zginęła. Dwukrotnie spoliczkowana na ziemię upada, w proch jak cielna mara, lecz ona przed Bogiem tylko klęka na kolana, wstaje na nowo, orężem skrzeszona. Ociera splamiony krwią policzek gładki, na słabych nogach potężna wstaje, spogląda w niebo, gdzie orzeł cień rzuca i cichymi słowy przysięgę podaje. Dopóki ojciec dziecko na ręce bierze, a matka słodkimi usty kromkę chleba całuje, dopóty będę z wami z miłością, z krwią walczyć zawzięcie. Dopóki młody człowiek bohatera pamięta, a dziecię ręce do modlitwy składa, dopóty będę żyła wiecznie, wbrew wszystkiemu, niepokonana. Dopóki krwią kreślić będziecie imię moje na murach, dopóty zawrę z wami przymierze, że nie odbiorę wam narodu ducha. Lecz jeśli oddasz mnie w złowrogie ręce, sąsiada, nieprzyjaciela czy ludu w mrowie, wtedy pozostanę jedynie wspomnieniem, bo moje imię Polska zaczyna się w Tobie. Wiersz 1939 rok.